Diolch yn Wyddio. Diolch yn y Dio Dduw am y fraint unwaith eto gael dod ger dy fron ni'n cyflwyno'n hamser iddo Tyr ni'n pli tywallt ysbryd lawr arnom i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n Harddwyd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd yn hoedfa nesaf prynawn Sul am hanner awr wedi 3. Ar wrth i'r casgliad cael ei gymryd gen i aros ar ein heisted i ganu emyn rhif 110. Ymhlith holl ryfeddodau'r nef hwn yw y mwyaf un, gweld yr anfeidrol ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn 110. Bydd awyn darlleniad o lyfr y Salmau, Salm 119, ac yn dechrau darllen adnod 153. Salm 119, yn dechrau darllen adnod 153. Gwel fy nghystydd a gwared fi cynnes nid anghofioes dy gyfraith. Dadlau fy nadl a gwared fi, byw ha fi yn ôl dy air. Pell yw iachawdwriaeth oddi wrth yr rhai aniwiol, oherwydd ni cheisiant dy ddeddfau di. Dy trigareddau arglwydd sydd aml, byw ha fi yn ôl dy farnedigaethau. Llawer sydd yn fy erlyd ac yn fy ngwrthwynebu, hynny ni throes oddi wrth dy dystiolaethau. Gwelais y troseddwyr ac resynais am na chadwent dy air di. Gwel fy mod yn hoffi darchmynion, arglwydd byw ha fi yn ôl dy drigarogrwydd. Gwirionedd o'r dechreuad yw dy air, a phob un oedd gyfiawn farnedigaethau a beri yn dragywydd. Bydd y bendydd Duw ar ei air sancta Dduw. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron. Diolch unwaith eto am bob un cyfle i ddod i ti, geisio dy wyneb i ganu dy glodydd ac i ddod i alw arnat yn galw oherwydd bod yna groeso, ein bod yn dod fel dy blant, trwy heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Ac felly o Dduw i ni'n gwybod yn gallu dod yn hyderus, yn gwybod ein bod wedi'n gorchuddio
a'i glogin o gyfiawnder ef. Ein bod wedi'n golchi yn ei waed ef. Ein bod wedi'n mabwysiadu ac felly yn rhan o'r deulu. Ac rwy ti yn dad nefol arno. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch ein bod ni'n gallu dod a'n mawl Gerdyfron ac dod a'n deisyfiadau ac yn gwybod o Dduw dy fod yn Dduw sydd yn abl i ac yn gallu ateb gweddiau hyd yn oed cyn i ni ei gofyn. Ac i ni yn hyderus felly o Dduw wrth i ni ddod i'r di, a byddu di yma gyda ni, ni yn galw arno ti i fod yma gyda ni. Rwy ti yn Dduw sydd yn gallu gwneud rhyfeddodau ac yn gofyn i ti i weithio'n rymus unwaith eto yn ein plith ni, ac cawn brofi ac i ni deimlo dy agosatrwydd atom ni yma heddi, a byddu di yn siarad â ni ac yn dangos i ni'r hyn sydd angen i ni weld, yn peri ein bod yn deall yr hyn yr wyt ti am i ni ei ddysgu. I ni yn gweddio Dduw, byddu di'n rhoi ffydd i ni i ddisgwyl pethau mawr o'th law di. Tyrd o Dduw gweithio yn y dyddiau tywyll yma, i ni yn gofyn ti fadden ni am ein anghrediniaeth. Madden ni nad ydyn ni'n disgwyl y mwy ohono ti, nad ydyn ni'n dod ac yn aros i weld y ffordd o'r wyt ti yn gallu dwy'n pobl at y ti dy hun trwy dy ras sydd yn anorchfygol. O Dduw, rho yr awydd hynny, rho'r dyheuad hynny, rho'r disgwyliadau hynny yn ein cylonau ni. Byddwn ni'n aros i glywed sŵn yr olion traed yn dod ac yn y drysau'n agor ac yn cael. O Dduw, gan dy fod ti wedi peri bod na rhai wedi hargyhoeddi o'i hangen. Ac o Dduw yn gwybod i ba le i droi, i glywed am fforddiau chawdwriaeth. Tyrd o Dduw, mae'r dyddiau yma yn dyddiau tywyll, dyddiau anodd, dyddiau caled. I ni'n gweld y fath anghrediniaeth, y fath eilyn addoliaeth o Dduw. I ni'n gweld sut y mae'r byd yn dyrchafu dyn ac yn dyrchafu pob math o bethau cyn iddynt ystyried dy air di. O Dduw, i ni'n gweddio, cawn weld torfeidd. I ni'n gweld llawer o dorfeidd dyddiau hyn ac yn gweddio o Dduw, cawn weld torfeidd yn dod i glywed y air yn cael ei bregethu, torfeidd yn dod i'r cyfarfodydd gweddi, torfeidd yn dod i geisio dy wyneb. O Dduw, i ni yn diolch am y ffordd y mae hyn wedi digwydd yn ein gwlad dros y blynyddoedd, ond oedd gymaint o amser wedi mynd heibio bellach ers i'n gwlad brofi unrhyw beth o'i fath, ac yn gweddio felly y cawn weld dyddiau gwell eto, dyddiau lle y mae pobl yn dy gydnabod ti, yn dy geisio ti, yn dy osod ti yn ben ar ei bywydau. Tyrd o Dduw, gweithio agor llygaid y deillion iddynt weld ei hangen. Tyrd yn rymus arllwys dy lan ysbryd arno, ac wrth i ni weddio am pethau fel hyn, i ni hefyd yn galw am dy ddiogelwch di, cadwa'r un drwg i ffwrdd. I ni wedi gweld y ffordd y mae'r un drwg wedi ceisio ac wedi llwyddo i bob ymddangosiad allanol i ddinistrio y dystiolaeth yn ein gwlad ni. Ac yn parhau i wneud hynny, ac i ni'n edrych yn wanach ac yn wanach wrth i bob sil fynd heibio. Ond o Dduw, dim ond i bob ymddangosiad allanol yw hynny. Ni'n gwybod yr wyt ti yn Dduw sydd yn holl alluog, ac yr wyt ti yn abal i wneud unrhyw beth yr wyt ti am i ddigwydd. Ac felly yn galw arno ti heddi i ti rhoi'r gair o'r chymyn, ac y bydd y neidiau yn dod ac yn tyrru ac yn ceisio dy wyneb di. Tyrd, gweithio bendithia diogela ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gydewch ni ganu Emynau 465, Pereryn wyf mewn anial dir yn crwydro yma a thraw. 465 gen i sefyll i'w chanu. Dawn ni testyn o'r salmau, Salm 119 ac adnod 160. Gwirionedd o'r dechreuad yw dy air, a phob un oedd y gyfiawn farnedigaethau a beri yn dragywydd. Nawr, mae gair Duw yn llawn adnodau fel hyn, mor bendant, mor sicr. Enghraifft o hynny, Ioan 14 adnod 6, Iesu a dywedodd wrtho ef, mae fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd, nid yw neb
yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Does dim opsiwn arall, does dim dewis arall, dyna'r unig ddewis. A pan ni'n cael datganiad mor eglur a ffendant gan Iesu Grist, pan mae e'n dweud, mae ef yw'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd, a does dim ffordd arall at y tad ond trwy ef. Mae e go iawn yn ategu yr hyn y dywed Dafydd y Salmydd. Mae e'n dweud be mae'r Salmydd hefyd yn dweud. Gwirionedd o'r dechreuad yw dy air. Does dim trafodaeth fan hyn. Does dim angen trafodaeth fan hyn. Dwi'n teimlo chydig bach yn euog efallai yn cael y penawdau cyntaf fyddai'n ei defnyddio yn trafod y peth, achos mae e'n ddigon yn diwedd. Mae gair Duw yn dweud, mae gwirionedd o'r dechreuad yw dy air. Mae'n rhyfedd ar un lefel o weld y fath anghrediniaeth yn y byd. Y byd yn llawn damcaniaethau sydd yn cael ei gosod fel ffeithiau. Y byd sydd yn barod i gredu pob math o ddatganiadau heb unrhyw brawf. Mae rhywun yn cael dweud bod e'n ddamcaniaeth, p'un ai fod yna prawf a'i peidio, ac yn belled bod gan yr person hwnnw neu honno digon o lythrennau ar ôl i henw nhw sawl gradd, mae pawb yn ei cymryd i gair nhw, heb unrhyw brawf sicr o leia. Ac eto pan yn dod â dair Duw, mae'r mwyafrif yn ei wrthod yn syth. Cymaint sydd ddim hyd yn oed yn barod gwrando. Does dim ystyriaeth o air Duw. Mae'n dod i'w cysgladau heb unrhyw ymchwil nac ystyriaeth o gwbl. A yw e'n wir, a oes yna unrhyw sail i'r hyn y mae'r Beibl yn ei ddweud. Pryn yw'r bobl sydd wedi pigo llyfr y Beibl i fyny. Pryn yw'r bobl sydd wedi clywed adnodau sydd yn gwybod unrhyw beth am air Duw. Ychydig iawn yw'r rheini sydd wedi trafferthu hyd yn oed i ystyried unrhyw beth amdano. Ac eto maen nhw wedi dod i'r casgliad, dyw e ddim yn wir. Mor druenus yw cyflwr dyn, mor ddall yw dyn. Dywed gair Duw yn eglur i ni pa mor wir yw gair Duw, pa mor ddibynadwy ydyw. Pa bynnag gyfeiriad yr edrychwch ar air Duw, o ba bynnag ongl i chi'n dod ato. Mae e'n datgan ei eirwiredd, ond yn diwe, mae e'n llawn gwirionedd. Ond beth i ni yn gwybod hefyd, os nad yw'r ysbryd glân yn agor llygaid enaid, yna methu ei weld a wna pobl. Felly ni hefyd yn gwybod hynny. Pwy bynnag yw'r bobl, pa bynnag mor glyfar ydynt, faint bynnag maen nhw wedi ddarllen, ac fe allan nhw fod wedi trafferthu ddarllen gair Duw. Ond fydden nhw dal ddim yn ei weld e. Fydden nhw dal ddim yn gweld mae gwirionedd yw e. Dyna pa mor ddall yw dyn. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar wirionedd gair Duw, yna'n ail dibynadwyedd gair Duw, ac yn olaf yn drydydd cysur gair Duw. Wel, yn gyntaf, gwirionedd gair Duw. Mae'r salmydd yn ei ddweud yn ddigon clir. Gwirionedd o'r dechreuad yw dy air a phob un o'th gyfiawn farnedigaethau a beri yn dragywydd. Y cyfan am air Duw, ond ydyw e, yn gweiddi allan ei fod yn wirionedd. Dros ganrifoedd gwelir dyn yn gwrthod gair Duw, yn ymladd yn erbyn ei ganllawiau, ond serch hyn nid yw yn gallu dynnu lawr na'i wrthbrofi, does neb yn gallu gwrthbrofi gair Duw. Beth bynnag mae'r byd yn ei daflu yn erbyn gair Duw, maen nhw'n methu, wedi methu, yn methu, ac fe fydden nhw dal i fethu dod ag unrhyw cyhyddiad yn erbyn gair Duw. Mae'n wir yn ôl y salmydd, ac i ni'n gwybod hynny ers y cychwyn un. Drwy gydol hanes y byd. Does dim ots pa gyfnod i ni'n sôn amdano yn hanes y byd, yno gwelir ffeithiau hanesyddol sydd yn datgan gwirioneddau gair Duw. Ewch trwy gydol hanes y byd. Ewch i unrhyw wlad yn y byd. Ewch i'w hanes penodol nhw, ac be gewch chi, fe ddowch chi o hyd i ddim byd fydd yn gwrthbrofi gair Duw, ac fe welwch chi bethau fydd yn pwysleisio geirwiredd gair Duw. Mae e'n wir trwy gydol gair Duw hefyd, nid yn unig o'r dechreuad. O'r dechreuad mae e'n wir trwy ddidraw hefyd. Nid oes un darn o air Duw sydd yn wir ar rhan arall sydd yn anghywir. Mae hwn eto'n rhyw fater bach dyrus iawn yn yr oes sy'n ni'n byw yno, yr un modern yma.
hyd yn oed ymhlith y pobl sydd yn galw hunan yn Gristnogion, dim llawer o Gristnogion bellach sydd yn honni bod yn Efengyled fydd yn credu fod holl air Duw yn wir. Achos newch chi roi adnod iddyn nhw, mae'n dweud, wel, ni'n dehongli hwnna'n wahanol. Mae hwnna ar gyfer oes o'r blaen. A felly dyna'r tuedd yn yr oes rhai sydd yn credu. Heb sôn am y digred, y digapel, dydyn nhw ddim yn mynd i credu unrhyw rhan. Ac hyn i ni'n datgan fan hyn, fedrwch chi ddim cael un rhan o gair Duw sydd yn wir a'r rhan arall sydd ddim yn wir. Dyw e ddim yn bosib. Os yw hwnna'n bosib, mae ganddo ni broblem anferth. Yna mae ganddo ni broblem gyda Iesu Grist ei hun. Achos roedd Iesu Grist yn credu'r Hen Testament i gyd. Yn credu'r holl ffeithiau, fe feindiwch chi lawer o ffeithiau roedd e'n credu yn sicr fel ffaith. Ac os yw wedi gwneud camgymeriad, yna fedrith e ddim fod yn Dduw. Ac felly mae ganddo chi broblem. Ac mae'r holl ysgrythyr yn ôl beth ni'n gweld fan hyn yn wir o'r dechrau i'r diwedd. Ni ellir dweud fod dyn wedi moderneiddio, wedi datblygu ac felly nad yw ei air yn berthnasol mwyach. Fedrwch chi ddim dweud hynny. Os ych chi'n dechrau mynd lawr y trywydd hynny, fyddwch chi mewn pob math o drafferthion. Fedrwch chi ddim dewis a dethol agweddau o foesau yn yr ysgrythyr yn dweud, wel, mae hwn yn berthnasol i rai, ond wrth gwrs i ni yn fwy dysgedig bellach ac i ni'n fwy modern. I ni ddim yn gorfod dilyn yr un canllawiau, ond nid yna fel mae llawer o'r rhai sy'n proffesu bellach yn siarad, ond fedrwch chi ddim wneud hynny. Mae gair Duw yn wirionedd fel cyfanwaith o Genesis i datguddiad. Does dim un gwall, ydych chi'n credu hynny? Does dim un gwall yng ngair Duw. Does dim un ffaith hanesyddol yng ngair Duw sydd yn anghywir. Cofio dweud wrth rhywun cydweithraig a oedd yn cwestiynu rhywbeth neu gilydd, a fe ddwedes i wrthi, yn eitha syml, dydes i, does dim camgymeriad yng ngair Duw. Fe ffeindiodd i rhywbeth oedd i'n meddwl oedd yn camgymeriad. Digwydd bod o'n i'n gallu ateb y cyhyddiad hynny. Ond ar wahân i hynny, dydes i, dyma waith cartre i chi, dydes i. Ewch i gartre, ffeindiwch chi wall. Dewch nôl ata i, a dwedwch chi wrtha i beth yw'r gwall, ac fedrai cael ateb i chi. Dwi ddim yn addo fyddai'n gwybod yr ateb, achos dwi ddim yn honni fy mod i'n gwybod y cyfan. Ond un beth dwi'n gwybod, fe fedrai ffeindio fe chi fewn oriau neu dyddiau. Fedrai pigo'r ffôn nan a siarad gyda rhywun, fedrai edrych mewn i rhyw lyfr a ffeindio i bod na ryw ateb i bob un cyhyddiad yn erbyn gair Duw. Allai ddweud hyn wrthych chi, dath i ddim nôl ata i. Ac oedd ganddi bob achos i wneud hynny. Ond dath i ddim. Does dim gwall yng ngair Duw, ac am ddatganiad, ond yn ddatganiad sydd yn cael ei gadarnhau fwy wrth i'r byd parhau yn ei fethiant i gondemnio gair Duw. Ers amser yma llynedd, ers 2 flynedd yn ôl, mae yna fwy o brawf bod e'n wir nag yw e ddim yn wir. Wrth i bob dydd fy'n heibio, wrth i bob blwyddyn fy'n heibio, yma'i hanes y byd, yma'r pandemig yma, yma'r rhyfeloedd yma, bob rhyfel newydd i ni'n gweld. Be mae'n dweud? Mae e'n dangos e'r wiredd gair Duw. Mae Duw wedi dweud wrthon ni fe fydd na ryfeloedd. Mae wedi dweud wrthon ni fe fydd na ddaear grynfeydd. Mae wedi dweud wrthon ni fydd na lifogydd. Mae wedi dweud wrthon ni be fydd y tywydd fel. Ac eto gyd mae'r byd yn dweud pob beth i ni'n mynd i wneud. Ond mae'r Beibl wedi dweud wrthon ni, mae bob wythnos sydd yn mynd heibio yn datgan natur dyn, i ni'n gweld dyn yn cysau gilydd, ac am lladd i gilydd, ac am fod yn gas i'w gilydd. Beth yw hwnna? Mae'n datgan geir wiredd gair Duw. Does dim gwall yng ngair Duw. Ac mewn amser, ni fydd dyn yn gallu darganfod gwall chwaith. Ni fydd dyn yn gallu diddymu unrhyw un o weithredoedd sofran Duw. Ni fydd ar ôl cyfnod, ni fydd Duw ar ôl cyfnod, yn gweld mae gwell fyddai fod wedi gwneud rhywbeth yn wahanol. Pa mae Duw wedi rhoi i ddatganiadau yn ei air o'r hyn y mae e yn ei wneud, wedi ei wneud ac yn mynd i wneud, fydd e ddim maes o law yn meddwl, gallen ni fod wedi wneud hynny'n well. Does dim un cyfnod mewn hanes, nac yn y presennol na'r dyfodol, y bydd Duw yn gweld gallai fod wedi wneud rhywbeth yn wahanol neu'n well, mae e wedi bod yn iawn trwy gydol y cyfan. Mae'r cyfan am air Duw yn wirionedd, yn gywir ac yn ddiogel ac yn sicr. Salmydd yn dweud gwirionedd o'r dechreuad yw dy air. A phob un o'th gyfiawn farnedigaethau, beth? A beri yn dragywydd.
ei farnedigaethau yn para hyd tragwyddoldeb. Does dim gwall, fi dim camgymeriad yn ei farnu. Fi neb yn mynd i golledigaeth na ddyle fod yna, fi neb yn colli mas yn y nefoedd, ti fod yna trwy Grist, fi dim un gwall. Does dim un barn wedi digwydd yng nghanes yr eglwys. Does dim un o'r ffyrdd mae Duw yn delio gyda'i bobl a gyda'r byd wedi fod yn gamgymeriad. Mae'r cyfan, ei farnedigaethau, ei archddyfarniadau, ei ordynhadau, ei orchmynion, ei bwrpasau, y cyfan yn wirionedd yn gyfiawn, a'r cyfan yn para hyd byth. Yn gwbl saff. Matthew 5:18. Canis yn wir meddaf i chwi. Hyd onid el y nef ar ddeiar heibio. Nid a un iod nac un tipyn o'r gyfraith heibio. Hyd oni chwbl her oll. Dim un rhan ohono fe. Bydd y cyfan yn gywir. Fel mae Salmyd yn dweud yn Salm 136 adnod 1, clodforwch yr arglwydd, canis da yw oherwydd ei drigaredd sydd yn dra gywydd. Fydd e ddim yn newid i feddwl pwy mae'n mynd i dangos trigaredd tuag atyn nhw. Mae yn para hyd tragwyddoldeb. Does dim un addewid. Does dim un proffwydoliaeth. Does dim dihareb. Does dim datganiad wedi methu neu'n anghywir. Mae'r cyfan yn wirionedd. Mae ei addewidion am y Meseia sydd yn rhedeg trwy gydol yr Hen Testament a'r Testament Newydd. Y cyfan yn wirionedd ac wedi ei profi felly. Genesis 3:15, hwnna'n ddigon yn diwedd. Gelyniaeth hefyd a sododd rhwng o ti a'r wraig a rhwng dy had di a'i had hithau. Efe a sigad y ben di a thithau a ysigi ei sawdlef. Dyna chi adnod reit ar ddechrau'r byd. Adeg y greadigedd, pan syrthiodd dyn. Cafwyd y broffwydoliaeth y bydd Iesu Grist, yr addewid, y datganiad, fydd Iesu Grist yn dod ac yn marw ar y groes ac yn sefyll ar ben y sarf. Ond fydd yr Iesu yn cael ei frifo. Dyna chi ddisgrifiad. Mae e mor fanwl, ond yw e? Mae e mor fanwl. Mae reit ar dechrau'r hanes y byd a ddawyd ac ni'n gweld trwy gydol. Mae'r holl Hen Testament yn datgan Iesu Grist y Meseia yn dod. Mae'r holl Testament Newydd yn cyfeiriad Iesu Grist yn dod. Does dim camgymeriad. Am wirionedd sydd yng Ngair Duw. Wel, symud ni ymlaen yn ail, dibynadwyedd Gair Duw, mae yn gwbl ddibynadwy. Ydyn ni'n yn peri bod ein heneidiau ni yn pwyso ar Grist ac ar Air Duw. Hyd tragwyddoldeb, ar gyfer ein bywydau ni ac mewn i dragwyddoldeb. Wel, mae yn gwbl ddibynadwy. Pan ych chi'n ystyried y ffaith bod 66 llyfr yng Ngair Duw, a ysgrifennwyd dros gyfnod o 1,600 o flynyddoedd gan 40 awdur. Ac eto, beth ych chi'n sylwi am y llyfr anhygol yma dros gyfnod helaeth o amser? Un athrawiaeth sydd trwy'r cyfan, un neges trwy'r Hen Testament. Mae'r proffwydi yn pwyntio at y gobaith am y Meseia ac yna mae'r Testament Newydd yn cyfeirio at Grist y Meseia wedi dod a'r rheswm y daeth i farw ar y groes. A pob un yn cytuno. I ni ddim hyd yn oed yn gallu cael pobl mewn capeli yn cytuno am liw carped. Ni ddim yn gallu cael pobl mewn capeli i gytuno ar unrhyw athrawiaeth bron iawn, heb sôn, ni'n sôn am yr athrawiaethau ymylol, i ni methu cael pobl i gytuno. Mae rai pobl yn fod yn gadael capeli oherwydd bod yna brwyslais sydd ddim yn bwysig iawn na rhyw agwedd o'r capel a maen nhw'n dweud, ni ddim yn cytuno dy chi. Ar draws yr holl wlad, i ni'n gweld anghytuno'r pethau fel hyn. Ond eto i gyd, yn y Beibl, mae dros 1,600 o flynyddoedd, 66 o lyfrau, 40 awdur, ac eto i gyd, nhw gyd yn cytuno ag un athrawiaeth, ag un neges, a does dim un yn gwrthweud y llall. Nid oes crefydd, na llyfr sanctaidd eu crefyddau nhw, sydd yn gallu dod yn agos at ddibynadwyedd Gair Duw. Enwch chi unrhyw grefydd, unrhyw lyfr sanctaidd eu crefyddau nhw sydd yn dod yn agos at safon Gair Duw, ddwch chi mo hyd iddyn nhw. Dwi ddim yn bodoli. Nid oes crefydd arall yn cynnwys proffwydoliaethau.
Hwna'n anhygoel yn diwedd, proffwydoliaethau, dyna chi bwnc. Mae yna un yn sôn am un proffwydoliaeth, y byddai harweinydd yn mynd i Meca rhywbryd. Dyna'r proffwydoliaeth. Wrth gwrs, dwi'n ddim yn rhiannodd nag yw. Fedra i ddweud fy mod i'n mynd i fynd i rhywle a mynd yna. Wrth gwrs, gallai rhywbeth ddigwydd i beri fi beidio, ond dyw hwn ddim byd o gymharu gyda'r proffwydoliaethau yn yr ysgrythur. Dyma pa mor ddibynadwy yw gair Duw. Cannoedd ar gannoedd o flynyddoedd cyn i Iesu Grist cael ei eni. 2,500 o proffwydoliaethau yn yr ysgrythur, 2,000 wedi ei cyflawni yn barod i'r lythyren, 2,000 proffwydoliaeth manwl, nid hapadamwain nawr, manwl wedi ei proffwydo a'i cyflawni i'r lythyren. A 500 sydd ar ôl, ond mae'r rheini yn cyfeirio at ddiwedd amser y byd yma. Ac felly fe fyddant yn cael eu cyflawni maes o law. A bob dydd i ni'n gallu gweld y mae'r arwyddion yn dangos bod pob un o'n nhw yn mynd i cael ei gwireddu. Am fanylion mewn proffwydoliaethau, proffwydwyd yn Eseia, mae baban gwrywaidd byddai yn cael ei eni a fydd y Meseia digwyddodd e. A hynny i fenyw a fyddai yn wyryf y forwyn fair. Mae hwnna'n wirth yn ei hunan. Mae'r un gafodd y baban yma i broffwydo i fod yn fachgen, ond yna yr oedd hon yn wyryf ac yna y forwyn fair yn cael y babi. Mae hwnna'n ddigon yn ei hunan. Ac yna rhoddwyd enw iddo yn yr Hen Testament, Emmanuel. Ac manylion hyd yn oed am ei linach, am ei deulu, y byddai yn dod o lwyth Jesse. Am fanylder. Blynyddoedd cyn y digwyddiad, dywedwyd y byddai'r Meseia yn dod. Ac y byddai'n dod o lwyth Jesse. Dywedwyd blynyddoedd cyn ei eni, ble fyddai'n cael ei eni? Y Methlehem. A dwi hwn ddim yn le mowr, lle bach, dinod. Pentre bach. Sneb di clywed amdano. Ac eto, dyna be gafodd ei broffwydo, ac fe ddigwyddodd e. Fe ddigwyddodd mae'n hanesyddol ffaith i Iesu Grist cael ei eni y Methlehem. Soniwyd am y gyflafan, y lladdfa o fabanod yn yr Hen Testament, ac fe ddigwyddodd e. Chi ddim yn gallu trefnu hwnna. Fe ddigwyddodd e. Mi fydde wedi bod yn wleidyddol erchill i feddwl bod rhywun wedi penna, ond mae wedi digwydd. Fe ddigwyddodd e. Fe gafodd y gyflafan fwyaf erchill. Ceir manylion o frenhinoedd yn plygu iddo. A fe ddigwyddodd e. Dywedwyd am un a fyddai'n paratoi ffordd i'w ddyfodiad am Ioan Fedyddiwr. Ac fe ddath e. Ceir manylion am y ffordd y byddai pobl yn ymateb iddo. Mae hwn yn anodd yn diwedd. Dychmygwch chi proffwydo fydd y Meseia yn dod. A chi wedi cael yr holl manylion hyd yn hyn yn gywir, a nawr, gan awduron gwahanol, ond nawr mae'r proffwydoliaethau yma'n dweud y byddai'r ffordd i fydd pobl yn ymateb iddo, fe fydden nhw'n ei wrthod e, fe fydden nhw'n ei gesau e. Dwi'n ddim yn gwneud synwyr. Meseia yn cael ei gesau gan ei bobl ei hun, Meseia yn cael ei wrthod gan ei bobl ei hun, dwi ddim yn gwneud synwyr, ond dyma gafodd ei broffwydo, ac fe gafodd ei wrthod, fe gafodd ei gesau. Mae yna gymaint o broffwydoliaethau manwl. Y cyfan wedi cyflawni i'r lythyren. Dwi wedi dweud hyn trwy sawl gwaith yma ar y sil. O'r 333 o broffwydoliaethau a gyflawnodd yr Iesu yn ei berson ei hun, tra ar y ddeiar, y tebygolrwydd i dim ond 50 ohonyn nhw, anghofiwch y 333, neu ni defnyddio'r ffigwr bach syml o 50, i 50 ohonynt gael ei gyflawni trwy hapadamwain, neu cyd-digwyddiad hyd yn oed, a hyn oll gael ei cyflawni gan un dyn yn gwbl fanwl, y tebygolrwydd i hynny ddigwydd yw 11 250 000 000 000 000 000 i 1. Does dim gair Cymraeg yn fy geiriadur ar fy ffôn sydd yn cyfieithu y ffigwr hynny. I ddweud y gwir, chi dwi'n gwybod os fath ffigwr yn bodoli. Be mae'n dweud wrthoch chi yw amhosibl iddo fe beidio fod yn wir. Dyna'r ystadegyn. A mae hwnna dim ond am 50 o'r proffwydoliaethau. Petai chi'n chwilio am rif, am y 333 o proffwydoliaethau, mae Iesu Grist wedi cyflawni mewn un yn ei berson tra'r y ddeiar, mae'r ffigwr yn anhygoel.
Ydy gair Duw yn ddibynadwy? Ond dim ond un agwedd yw hynny, beth am yr hanesyddol te? Yn hanesyddol, nid oes un darganfyddiad archeolegol wedi profi gair Duw yn anghywir. Does dim un archeolegwr am yna bentwr ohonyn nhw sydd yn anffyddwyr. Anfoesol siwr o fod, casau gair Duw. Dim pob un ohonyn nhw, ond fydd yna rai ohonyn nhw siwr o fod, fydd wedi dwlu ffeindio rhywbeth fydd yn profi gair Duw yn anghywir. Ond does dim un archeolegwr wedi dod o hyd i unrhyw beth sydd yn gallu profi gair Duw yn anghywir. Yn wir, i'r gwrthwyneb, maent yn aml wedi dod o hyd i darganfyddiadau archeolegol sydd yn profi geirwiredd gair Duw. Dyna beth maen nhw yn dod o hyd iddo. Wrth gwrs, fydden nhw ddim yn datgan rheina'n rhy gyhoeddus. Ond pan maen nhw'n dod o hyd i bethau, maen nhw'n ategu ffeithiau hanesyddol sydd wedi digwydd yng Ngaer Duw. Nawr, ni'n gwybod nid llyfr gwyddonol yw gair Duw, ond mae e'n ddibynadwy yn wyddonol, ond nid llyfr gwyddoniaeth yw e, fyddwch chi'n mynd i arholiad tygau a lefel A, achos nid dyna'i bwrpas e. Ond, bych chi yn gallu dweud, gan mai gair Duw yw e, does dim un peth yng Ngair Duw fydd yn dweud i fod wedi cael ei brofi'n anghywir gan wyddoniaeth i'r gwrthwyneb. Trwy air Duw ceir datganiadau gwyddonol o gysyniadau nad oeddent wedi darganfod pan yr ysgrifennwyd hwy. Ac eto, maen nhw'n ddatganiadau a chysyniadau gwbl gywir. Cyn i ni wybod fel pobl fodern am y ffaith am lawr y moroedd, gwely'r môr, dwedodd Moses i'r moroedd fod ar un llawr. Ond doedd neb yn gwybod hynny bryd hynny. Canrifoedd yn ddiweddarach sylweddolon nhw hynny. Job 26:7, y mae fe yn teini'r gogledd ar y gwagle, y mae fe yn crogi'r ddeiar ar ddiddym. Mae'r ddeiar yn crogi ar ddim. Mae'n hongian yno, ar ddim. Un o'r llyfrau hynaf yn yr holl fyd. Fe ddwedodd Job ffaith wyddonol gywir fod y byd yn yr awyr yn hongian ar ddim. Ffaith wyddonol i ni'n gwybod erbyn hyn, ond doedd neb yn gwybod am hynny am flynyddoedd. Roedd yr eithdiaid, cryfyddwyr eraill, yr eithdiaid yn meddwl fod y byd yn fflat ac yn gorffwys ar 5 piler. Dyna beth oedd yr eithdiaid yn meddwl pryd oedd hyn yn cael ei ddweud. Roedden nhw'n meddwl fyna 5 piler, byd yn fflat ac i ni gyd yn byw yna, byddwch yn siŵr bod chi'n mynd agos i'r ochr neu fyddwch chi'n gwybod lawr. Mae yna grefydd arall bryd hynny yn meddwl fod y byd yn fflat, ond yn gorwedd ar gefn eliffant anferth oedd yntau yn sefyll ar grwban anferth tra nofio mewn môr cosmic. Dyna beth o'r pobl cyntefig yn ei feddwl. Bod y byd yn fflat ac yn gorwedd ar gefn eliffant anferth. Ac roedd yr eliffant anferth yn sefyll ar grwban a oedd yn nofio mewn môr cosmic. Ond beth mae Job yn dweud? Y mae e fe'n teini'r gogledd ar y gwagle. Y mae e fe'n crogi'r ddeiar ar ddiddym. Pwy ddwedodd hynny wrth Job? Y mae Duw wedi siarad y geiriau yma. Gair Duw, mae'n gwbl ddibynadwy. Y mae'n ddibynadwy wrth i ni weld effaith gair Duw ar y canrifoedd, wrth edrych ar ddylanwad moesol gair Duw, a'r modd yn newidwyd bywydau yn wirthiol, lles ac daioni. Ni hefyd yn gwybod y mae gair Duw yn datgan hyn, y mae gair Duw yn ysbrydoledig. Ac felly, oherwydd ei fod yn ysbrydoledig, y mae felly yn anffeiledig. Y mae Duw wedi anadlu'r geiriau i'r awduron. Dyna sut y mae dros 1,600 o flynyddoedd. Y mae'r holl awduron wedi peri mai un athrawiaeth sydd gan i'r ysbryd glân anadlu'r geiriau iddynt, ac eto cadw eu personoliaethau. Does dim gwall yng Ngaer Duw. Mae e wedi anadlu gan Dduw. Deuteronomium 18:18. Codaf broffwyd iddynt o fisg ei brodyr fel tithau, a'r rhoddaf yng ngeiriau yn ei enau ef, ac efe a lefara wrthynt yr hyn oll a orchmynwyf iddo. 2 Timotheus 3:16.
yr holl ysgrythyr sydd wedi'i rhoddi gan ysbrydoliaeth Duw, ac sydd fuddiol i athrawieithu, i argyhoeddi, i geryddu, i hyfforddi mewn cyfiawnder. Y mae wedi cael ei rhoi gan ysbrydoliaeth Duw. Pob rhan, yr holl ysgrythyr, yr hen a'r newydd. 2 Pedr 1:21, canis nid trwy ewyllus dyn y daeth gynt broffwydoliaeth, eithir dynion sanctaidd Duw a leferasant megis y cynhyrfwyd hwy gan yr ysbryd glân. Dyna i chi air Duw, y mae e'n gwbl ddibynadwy. Y mae e'n wirionedd drwy ddidraw, o'r dechrau i'r diwedd, o Genesis hyd at Guddiad, o dechrau'r byd, hyd fydd Iesu Grist yn dychwelyd i'r byd yma, ac hyd tragwyddoldeb, y mae e'n wir, y mae e'n gywir, fedrwch chi ddarllen gair Duw a dibynnu'n llwyr arno. Does dim un person wedi brofi fe'n anghywir, does dim un person wedi dod o hyd i wall, does dim un person wedi darganfod athrawiaeth a mae yna rhywbeth yn anghywir yna, does dim un person yn hanes y byd wedi gallu dod o hyd i unrhyw beth, ac siwr o fod mae yna filiynau o bobl wedi trio. Os yw pobl gallu fod mor glyfar yn ffeindio rhyw faw, rhyw fryntni, rhyw ddrygioni mae rhyw wleidydd wedi wneud, papurau newydd yna sut maen nhw'n cael eu harian, maen nhw'n ffeindio rhywbeth mae rhywun wedi wneud 20 mlynedd yn ôl ac yn mynd â fe'r papur ac yn ei cyhyddo nhw. Ond chi'n gwybod beth, dyna natur dyn, dyna pa mor gas yw dyn. Ond does dim un wedi gallu dod o hyd i wall yng ngair Duw. Mae e'n gwbl ddibynadwy, wel yn olaf yn drydydd, cysur gair Duw. Wedi ni ddweud hyn oll. Wedi yr holl ystadegau, yr holl brawf diamheol, beth i ni'n gweld y mae dyn dal i wrthod. Petawn ni'n cael llond capel yma o bobl, wedi twyllo nhw rhywsut trwy ddweud wrthyn nhw bod ni'n cynnal rhyw sioe arbennig a wedi cael nhw mewn. Ac wedi dweud bydd yna rhyw adloniant neu rhyw fwyd am ddim ac yna byddwn ni'n gallu llenwi'r lle ac yn y blaen. Dewch petawn ni'n cael llond lle o bobl sydd ddim yn credu yng Nghaerdyw ac ein bod ni'n cael y siaradwyr gorau a gallu profi iddyn nhw am greadigaeth, a gallu profi iddyn nhw am wyddoniaeth, gallu profi iddyn nhw am foesau ac am hanes y byd archeoleg a cael yr holl beth yma. A fydde lot o bwrpas iddo fe? Wel, dwi'n dadbrofi fy hunan fan hyn achos dwi newydd sôn amdano fe am 1/4 awr, ond tybia i 1/4 awr yn ddigon. So ni eisiau gwastraffu lot fwy o amser. Chi'n gwybod pam? Fydden nhw ddim yn credu chi. Petawn ni'n curo nhw ym mhob un dadl. Fydden nhw dal ddim yn ein credu ni. A hyd yn oed petawn nhw'n credu ni, fydden nhw ddim yn malio rhyw lawer amdano fe, bydden ddim yn newid i bywydau nhw rhyw lawer. Mi fydden nhw'n dweud, wel, iawn, dwi'n fodlon, falle bod Duw wedi creu'r byd. Neu mae'r Beibl yn eitha dibynadwy, a fydden nhw'n cario ymlaen yn eu bywydau nhw. Fydden nhw ddim yn ei lot o wahaniaeth o gwbl. Gwna hyn gan ei fod yn bechadur. Gan fod pechaduriaid yn ddall ac yn ysbrydol farw. Dyna beth mae gair Duw yn dweud wrthon ni. Fydd dim un person yn dod i'r bywyd, fydd dim un yn dod o dywyllwch i oleuni, fydd dim un yn dod o farwolaeth i fywyd, fydd dim un yn dod i ddeall yr efengil a phwyso ar Grist, trwy perswadio. Dwi'n ddim yn dweud fedrwn ni ddim siarad amdano fe o dro i dro, ond yn sicr dylen ni ddim fod yn bwysleisio'r peth na treulio gormod o amser ar y peth. Pam? Achos nid yna'r ateb. Beth i ni am ddweud wrthoch chi fan hyn yw mae gair Duw yn wir ac mae gair Duw yn ddibynadwy. Ond beth i ni am ddweud wrthoch chi hyn, chi ddim yn ei weld achos chi'n bechaduriaid, i chi'n ddall ac i chi'n farw. A nid yna'r ateb i'r broblem ta beth. Ni fydd dyn am dderbyn yr efengil gan ei fod yn elyniaethus tuag at Dduw. Mae e'n casau Duw. Mae falle bod e'n credu mewn rhyw Dduw, ond mae e'n casau Duw y Beibl. Pam? Achos fod Duw y Beibl yn sanctaidd ac yn bir ac yn lan. Nid yw dyn am ddeall, ond hefyd sylwch ni all ddeall. Mae'n anhygoel yn diwedd, ond mae'n wir. Mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni, nid yw dyn am ddeall, ond ni alle ddeall chwaith. Ond pan daw yr ysbryd glân,
a phlannu hedyn bywyd yn ei enaid. A pan daw ac agor llygaid yr enaid. A pan daw yr enaid trwy ras Duw i weld ei bechod ac i weld ei heiddiant. Yna fe ddaw i weld rhyfeddod gair Duw. Rhyfeddod Duw ei hun. Rhyfeddod y Meseia. Mab Duw yr arglwydd Iesu Grist fe ddaw i weld fe fydd yn clywed ac nawr fe fydd yr rhagfarn yn mynd. Nawr fydd yn dechrau deall. Nawr fydd yn dechrau deall bod Eseia wedi proffwydo ac wedi dod yn wir ac fydd yn gweld rhyfeddod y peth cynt o ddim lot o ots da fe. Ond nawr fydd yn dod i weld fod Iesu Grist i dod fel oen i'r lladdfa. A pam dath e fel oen i'r lladdfa? Mae'n dod i weld a deall. Mae'n dod i weld mae Iesu Grist yw'r unig ateb i argyfwng ei enaid. Achos erbyn hyn, mae'n sylweddoli fod e mewn argyfwng. Ac mae'n dod i ddeall mae dim ond Iesu Grist all y ddelio gyda'r argyfwng, all roi heddwch i wenaid, o mewn byd sydd yn llawn o ofnau, a phryderon, a pheryglon, a thywyllwch. Dim ond Iesu Grist sydd yn gallu goleio'r ffordd. Dyna chi gysur. Am gysur felly cawn yng ngair Duw. Mae gair Duw yn llawn o gysur. Pan ni'n gwybod mae gwirionedd yw'r cyfan. Pan yn gwybod gellir dibynnu'n llwyr ar air Duw, i chi'n gallu rhoi eich enaid arno, eich holl fywyd arno, allwch chi bwyso'n llwyr arno. Ar yr holl addewidion yna, fe ddaw addewidion yr efengil yn gysur, amserol i'r enaid. Grandewch ar rhai o'r adnodau yma, allwch chi ffeindio cannoedd ohonynt. Ond dyma i chi adnodau. Fy hoff adnod yn yr ysgrythur. Ioan 6:37. Mae yna lot o adnodau, allwch chi dweud i'w hoff adnodau. Yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi, a ddaw ata fi, a'r hwn a ddel ata fi, nes bwriaf ef allan ddim. Mae gair Duw yn ddibynadwy, mae yn wir. I ni'n gwybod bod yn wir, achos ni ddim wedi cwrdd â neb sydd wedi dweud yn wahanol i hyn. O, dwi wedi cwrdd â un neu ddoi sydd wedi dweud fel hyn, dwi wedi dod at Grist, a nath ddim byd digwydd. Ac yna ni'n gallu dweud wrth y person yma, achos ni'n gwybod, dwi ti ddim wedi dod at Grist. Doedd y ti ddim wir yn ceisio. Doedd e ddim yn bopeth i ti. Nes i ddim gweld y bechod, ond pan i chi'n dod, dan bwysau ei ogrwydd pechod, pan i chi'n dod yn llawn anobaith a ddim yn gwybod pa le i droi, pan i chi'n meddwl bod chi rhy frwnt i cael gwrandawiad gan Grist. Ond pan i chi'n dod felly, be mae'n dweud wrthyn ni, yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi, ni'n gwybod yr rhai sy'n cael ei rhoi iddo fe, yr rhai etholedig, a ddaw ata fi, ni'n gwybod hynny fe fyddan yn dod, a'r rhai a ddaw ata fi, nes bwriaf ef allan ddim. Mae e'n gysur yn diwedd. I'r enaid sydd yn llwythog ac yn flinderog. Os dewch chi at Grist, mae'r gair Duw yn ddibynadwy. Mae'n llawn gwirionedd. Ac felly allwch chi ddod at Grist, achos pam? Achos mae wedi talu'r pris am eich iachawdwriaeth chi. Ioan 3:16, ni dewis yr ai enwog fan hyn. Canis felly y caro Duw y byd, fel yr hoddodd e fe ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo yno ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Dyna ddewyd i chi, ac os i ni'n mynd ar sail gwirionedd gair Duw, a'r ddibynadwyedd gair Duw, geirwiredd gair Duw, yr holl addewidion, os yw hwnna'n wir, ac i ni wedi profi fod I ddweud y gwir, ta'n credu allwch chi ddweud nad ydyn ni wedi profi fe. Hyd yn oed mewn chwarter awr fer fel hon, ni wedi gallu profi gwirionedd a dibynadwyedd ar lefel dwi wedi roed e. Gallech chi cael pobl fi'n gwneud job llawer gwell, ond mae'n ddigon am y pwrpas, achos pam ni eisiau rithro ymlaen, ni eisiau dweud wrthych chi am Grist, achos dyna'r ateb eich problem chi. Ateb eich problem chi yw marwolaeth Iesu Grist ar y groes. Dyna yw'r ateb bob tro. Mae Iesu Grist wedi marw yn eich lle chi. A'r addewid yw hyn, dyma oedd y cynllun, felly caro Duw y byd, beth nath e, rhoddodd e ei unig anedig fab. Pam? Fel na choller pwy bynnag a beth. Pwy bynnag sydd yn copio i fywyd e? Na, achos fedrwn ni ddim. Pwy bynnag sy'n credu yn y greadigaeth? Na, dyw hwnna ddim yn iachub chi. Fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef.
ei fod ef wedi dod I dalu'r pris. Ac os gredwch chi ynddo ef, pwysoch enaid ynddo ef, beth yw'r addewid? Ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Fe fyddwch chi'n gadwedig. Fe fydd gwyrth yn digwydd. Achos wrth ddod at droed y groes, y mae gwyrth yn digwydd, y mae rhodd o ffydd yn cael ei rhoi I chi. Eseia 55, yr adnod gyntaf, o deuwch i'r dyfroedd bob un o mae syched arno. Dyna chi wahoddiad, dyna chi gynnig I chi, gwahoddiad yr efengil fan hyn I chi, deuwch i'r dyfroedd. Dyna beth I ni fod I wneud, dyna beth mae pregethwr fod I wneud, dim llawer yn wneud ydy hyn, ond dyna beth maen nhw fod I wneud. Dewch at Grist, dewch i'r dyfroedd, bob un y mae syched arno. Dyw'r byd ddim yn sychedig. Maen nhw'n sychedig am chwant, maen nhw'n sychedig am arian, am gyfoeth, am boblogrwydd, ond dydw ddim yn sychedig am Grist. Ond os yw'r ysbryd glân wedi dechrau gwaith yno chi, fe fyddwch chi'n sychedig am gyfiawnder, a fyddwch chi wedi gweld bod eich cyfiawnder chi ddim yn ddigon da, a fyddwch chi'n sychedig am gyfiawnder Crist. Felly dewch i'r dyfroedd, bob un y mae syched arno. Ie, hwn nid oes arian ganddo, deuwch, prynwch, bwytewch. Ie, deuwch, prynwch wyn a llaeth, heb arian ac heb werth. Pam? Mi Iesu Grist wedi talu'r pris yn barod. Mae am ddim. Mae'n ddibynadwy. Mae'n wirionedd. Mae'r geir wiredd yma yn llifo trwy air Duw. Adnod 6 a 7 o'r un benod yn Eseia. Ceisiwch yr arglwydd tra y galler ei gael ef. Gelwch arno tra fyddo'n agos. Dyna'r cyngor, ac mae gair Duw yn ddibynadwy. Felly beth yw'r cyngor? Ydych chi'n teimlo agosatrwydd Duw? Ydych chi'n teimlo I bresenoldeb yn agos atoch chi? Wel, os felly, ceisiwch yr arglwydd tra galler ei gael ef, achos felly, yr argaf I ni'n cael o'r adnod yma, falle bydd yn ymbeddhau. Ceisiwch yr arglwydd tra galler ei gael ef. Gelwch arno, dyna chi wahoddiad. Galwch chi ar Iesu Grist. Galwch arno, plediwch ag e. Byd I garog I mi, maddau I mi, golch fi'n lan. Tra fyddo'n agos. Oeddi yn agos I chi. Oeddech chi'n teimlo'ch pechod, ydych chi'n teimlo'ch anobaith. Wel, dewch ato. Achos mae seithfed adnod yn dweud hyn. Dyma gair Duw yn dweud wrthoch chi, gadawed y drygionus ei ffordd, a'r gŵr anwyr ei feddyliau, a dychweled at yr arglwydd, a beth yw'r addewid, ac fe a gymerdri garedd arno, ac at ein Duw ni, oherwydd fe a arbed yn helaeth. Dyna'r addewid yng ngair Duw. Mae'r addewid yn ddibynadwy. Mae'n dweud ceisiwch yr arglwydd, mae'n dweud galwch arno tra fod yn agos. Tra bod chi'n teimlo I agosatrwydd e. Ceisiwch e, dewch ato fe, dewch at Grist, galwch, plediwch arno fe, ac a dewch, difarhewch, gadawed y drygionus ei ffordd, a'r gŵr anwyr ei feddyliau. Mae'r union yr un peth a Paul, a Pedr, a Ioan, a Matthew, a Mark, a Luc, ac eich mynd mlaen a Iagob. Mae'r union yr un peth, mae'r Hen Testament, yr union yr un peth. Allech chi roed Eseia reit yng nghanol y disgyblion. Yr un yw'r neges, beth yw e, credwch ac difarhewch. Gadawed y drygionus ei ffordd, a'r gŵr anwyr ei feddyliau, a beth dewch at Grist. Ac fe beth yw'r addewid, a gymerdri garedd arno. Ac at ein Duw ni oherwydd fe a arbed yn helaeth. Fe fydd yn maddau'r cyfan. Fe fydd yn golchi pob staen I ffwrdd. Fydd yn delio a phob un bryw. Fydd yn rhoi'r rhodd o ffydd I chi gredu ac ymddiried. Fe fyddwch chi'n cael eich mabwysiadu'n blentyn iddo, yn rhan o'i deulu a'i deyrnas, ac fe fyddwch chi yn cael bywyd tragwyddol. Dyna'r addewidion sydd yng ngair Duw, ac mae yn gwbl ddibynadwy. Gwirionedd o'r dechreuad yw dy air, a phob un oedd gyfiawn farnedigaethau, a beri yn dragowydd. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am dy air, I ni yn diolch I ti am dy berson, I ni yn diolch I ti am dy fab, yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn galw o Dduw, y byddi di'n anfon dy lan ysbryd I weithio ar y neidiau agor llygaid y deillion iddynt weld ei hangen am Grist. Ter do Dduw, I ni'n gweddio bydd na rai yn cael profi gwirionedd a dibynadwyedd dy air di a ddaddewyddion di heddi.
y bydd llawer yn dod at droed y groes ac yn derbyn y maddeiant, y golchiad, yr heddwch, y bywyd tragwyddol yr wyt ti wedi ei addo. Tyrd, gweithio ni'n plith, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n Harglwydd Iesu Grist. Amen. Ni orffen gadewch i ni ganu Emyrif 213 ac hefyd 214, dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu. 213, gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydd ydi ras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.